Ҫуркунне тавралӑха хӑтлӑх кӗртнӗ тапхӑрта коммуналлӑ хытӑ каяшсемпе ҫыхӑннӑ ыйту та чылай. Ытларах чухне вӗсем ҫӳп-ҫапа илсе тухнӑшӑн укҫа тӳлессипе ҫыхӑннӑ. Ҫырмасенче, урамсенче, ҫавӑн пекех пурӑнакан вырӑнсенче ҫӳп-ҫап ан вырттӑр тесе темиҫе ҫул каяллах каяша турттарса каймалли йӗрке ҫирӗплетнӗ. Ҫак пулӑшупа усӑ курнӑшӑн кашни ҫын уйӑхсерен укҫа тӳлет. Анчах тӳлевпе ҫыхӑннӑ кӑткӑс лару-тӑру та сахал мар. Кун пирки пирӗн телекуравра прокурорпа иртнӗ тӳрӗ линире те пӗлтернӗччӗ. Сӑмахран, кил хуҫин харпӑрлӑхӗнче темиҫе кил-ҫурт, анчах вӑл пӗринче ҫеҫ пурӑнать пулсассӑн вӑл кашнийӗншӗн тӳлеме тивӗҫ. Хваттерте е ҫуртра никам та пурӑнмасть пулсан та хуҫисен уншӑн тӳлемеллех. Ҫакна ӑнлантарса панӑ. Хваттер пӗтӗмлӗшле ҫуртра. Унта пуҫтарӑнса ӗҫлекен тата пӑхса тӑракан пӗрлехи площадьсем пур. Кирлех те мар, эсир ҫак пӳлӗмре пурӑнатӑр е ҫук. Харпӑрлӑх хуҫин ҫӳп-ҫапшӑн тӳлемелле. Ҫак йӗрке уйрӑм ҫуртсен хуҫисене те, темиҫе хваттертисене те пырса тивет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.